Ze honó ki ar duniyar mirasdar ókkolore miras no dibo, ze miras no di ítare Allah Rabbul Alamine ailla binna jonnotor mirasottú mahrum gorí felaibo. Ekzone ar ekzonor corom zaga dekíyore, ekzone ar ekzonor corom zaga dekí, cahawotore rai no fari, Baitullare lenda tuwaf gorédde cómoi yíanot duniyar maincé beggúne dehe fán gorí zena gorí felaiye. Ze maiyafuare sári felaiye, e maiyafuar kualor matár uottú gorí aiyóre kualor yían di gorí cóitan aiyóre pesraf gorí di. Cóitane pesraf gorí di di maiyafuar indi bái foilliya, ze cúamiye sári felaiye íte deile ín mekap diye fán cúndor laibo. Añára waz aiccí de báiyain ókkole hoóde musolman. Añáráre hoóde musolman, añárar dórmor nam óiye de Islam. Añárar Islam dórmo yián ze zator wasita loi lok faiyí, e zat íbar nam óiye de Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoóde íbare Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age uggwá nobi accíl, íbar loi bazáiya zibá agottú nobi accíl, nobi íbar nam óiye de Isa alaihis salatu wassalam. Isa alaihis salatu wassalam hoóde íbare Allaye zinda asmanot tuli felaiye. Isa alaihis salatu wassalam hoóde íbare zinda asmanot tuli felonor fore añárar Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Fakhrul Ambiya, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age maze ekkán nobi sára zomana asé, yiánore hoóde fotorotor zomana, yiánore hoóde Sharrul Kurun, bura zomana. E zomana yián kissú hom 600 bosór. Ho cót bosór ze? Kissú hom 600 bosór. Buhári Córif awwalor ebbe las hádisor maze, "Fatratu ma baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana." Isa alaihissalam edde Muhammod sallallahu alaihi wasallamor maze 600 bosór asé. Ho cót bosór ze? E 600 bosór zomana yián nobiwala ne nobi sára? Añáttu ekká mata buli, ki sára? Bái o dustó buzurgó, ei nobi sára zomana yiánore Sharrul Kurun buli hoó. E fuain, e fuain, bandar nitto tu fuain ke durai do zai. Durai do. E bandar fuain durai do. E kala te sidiri gere. E 600 bosóror zomana yián nobi sára ziyán guzoijjé yiánore Sharrul Kurun, ortát fotorotor zomana, nobi sára zomana, bura zomana buli hoó. En bura zomana accíl de yián, zará te meçir dola hodúnore cúndor gorí banaiyóre Allah buli hoi ze folloi loi fuza goríto. Meçir dol ólore fattór ól loiyére nize baze banai, ze for loiyére fuñzer de, ze banaiyé íba dhoóñr né náki zaré banaiyé íba dhoóñr? Mató na ze? Mesal, e tissue gín banaiyé de íba dhoóñr né náki tissue dhoóñr? Ze? Iya, íte nize baze banaiyé, te bóle cóñço, íte banaiyé de íba bóle dhoóñr. Íte banaiyé, íte bóle abe, íte ze fattór óre banaiyé, íba bóle mabud. Abed mabud hoilé buzó né? Íte íbar ebadot goríya, íba ítar Allah. Éilla éilla nizor áte banaiyóre ze bol loi fuñze fuñze hone hoór. Ítar banaiya, zibá zebor maze ítar Allah asé, íbare loi góttu neeliyóre sair muáre dur zai, meçir maze uggúa fattór eén cúndor faiyé de, zibá ítar zebot asé de íbar tuáre cúndor. Íte zebot loi de íbar tuáre ki ze? No matiba? Honnúa? Meçit deikké de íba ítar zebor gúa tuáre ki? Cúndor. Cúndor deikké ítar zebor gúare nelai íte hoó de, torá etodin cúnga cún fuñzi de aram óiya. Tui te pura cúndor no. Meçir gúa no cúndor de. En hoi, ítar zebor gúare añsar mari báñgi meçit faiyé de íbare dudai gorí cúndor gorí sóira di zebor loi. Zebor loi zar goiya. Zaite zaite lamar bazar eddur zaiyóre meçir maze ar uggúa íte zebor loi de íbar tuáre cúndor deile. Ítar zebor gúare nelai hoó de, toré yó cúnga cún fuñzi de, tui yó cúndor nái. Mi gole ngam caibo ko. Toré añí ador no gorí uggúa. Íbare yó zebottú nelai añsar mari báñgi, meçit faiyé de íbare dudai zebor loi fuñze. Meçit feñçai faiya fattór óre zebor loi dudai óre fuñzor nam bura zomana ne bála zomana? Mató na ze? Añára Ruáingar dóli di. Añára Ruáinga eilla no na? Bormattú aibá sób bou uggúa fua tinúa ane na? Ibá eçé aiyóre zettó fua duwa tinúa ere bura mikká ói giyói. Íte eçé sóri goré de medam ekká cúndor mikká ba. Íte górot aiyóre hoó de, toré cúnga cún hábai de añí, tui cúndor nái. Toré ek talak, dui talak, tin talak za. No buzó? Góror gúare sári medamore ham goijjé. Medamore ham gorí de to bosór dui bosór bade íba yó furan gasór bainor dóil ói giyói, íbare hoó de tui yó cúndor nái, íbare yó sári félaiye. Ere hozone bou houwa lor isab nai. Bou saitté aiccó de niki ere? Bái o dustó ar buzurgó, bou sare sare hono hoó, cóitan beci polosibas, cóitanor plan beci akuwaic. Duniyar maze bekkúnottún bare boro hoijja lagai de óiya cóitan bole, hare lagai de de hoó de boro hoijja, beça beçi hoijja lagai di faille cóitan beci kúci ó. Sorkare zeén fottí distriktor, gramot, blokor maze gurinda levelor manúic ókkol nelai diya, cóitanor president ziba bor cóitan asé, íte yó gura gura cóitan ólore fara fara bloke bloke nelai di maincóre dúka dibolla. Ere bútore cóitane, buijjó né zonora? Fara fara gura gura cóitan ól aiyóre maincóre hare hoilla gunar maze mubtola gorí faijje. Ín bekkín abar zaiyóre bor cóitanore karguzari diya foribo, aziri diya foribo. Tere bútore ezzone zai hoó goi de, añí ezzonore nomazor thaimor maze sokka kélattú uiththó no di. Héndilla asé né ere kempot? Namazé. Ín hone uiththó no de diya? Ze namazor thaimor maze sokka kélattú uiththó no de hone? Matá no de. که شیطان دشمن اولاد آدم، سکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ خلائق کو سدا مکر و دغا سے، پھراتا ہے وہی راہ خدا سے۔ Allah bandare Allattú duri félai de hone? Cóitane. Ekzone zaiyóre bor cóitanore karguzari goríbo de, hoó de, añí ekzonore nomazor thaimot sokka kélattú uiththó no di. Ar ekzone zai karguzari goríbo de, hoó de, añí ar ekzonore nomazor thaimot besa kinattú uiththó no di. Ar ekzone zai hoó de, añí báiye báiye hoijja lagai di. Ar ekzone zai hoó de, hoó de, añí mobail sattú uiththó no di. Éilla éilla karguzari ókkol degó de, ére bútottu ar ekzone zai karguzari goríbo de, hoó de, añí beça beçi hoijja lagai di, beçire sári félai fari. Buijjó né no buzó? En hoilé cóitannaye zedún karguzari di biyakkún tuáñre cim fin súde de, ek nombor bokcí de de, beça beçire hoijja lagai di sára félai fari de, ítare bóle ek nombor bokcí de. Ítare ho nombor bokcí de? Ei hísabe miya bibir hoijja. Bou, miya bibiye hoijja di, ite bouwore folna di folnare. No buzó? Folna zi folnare ek talak, dui talak, tin talak, tiañra fóñs de to eto talak. En hoi félaiye. En hoi félaile mottor ze maiyafuare sári félaiye, e maiyafuar kualor matár uottú gorí aiyóre kualor yián di gorí cóitan aiyóre pesraf gorí di. Cóitane pesraf gorí di di maiyafuar indi bái foilliya, ze cúamiye sári félaiye íte deile ín nek át diye fán cúndor laibo. Ki diye fán de? Nek át sena át diye fán cúndor laibo. Íte sári félai bade bour muk uzu saile, aibno goijjé de. Íte hoó de saiyóre, ibar de mal bála asé, en mal ken añí sári félailam. En huáni aibo ítar zubanottú. Te íte hoibo, "Ó Allah, ó bazi, tore ken añí atikká tin talak hoi félailam?" Ibáye hoibo de, "Tó, ó Allah, hoódde riya, añí de zamai faiyóm, tuñí yó bibi faiba. Aijja loitte añár fua sairó báiye ma hoçé faibo de?" E hoi ibáye bilak dóri hañder. Ibá bilak dóri hañdile, itattú ibar hañdani inore ekti gan gaiyé fán cúndor laibo. Te tor ma maiya, morotfuaye hoódde keéngoittám hoódde riya, atikká zubanottú neeli gel goi. Maiyafuaye tonot hoódde aijjó maziye no fune, imam sábe no fune. Taratari ekkán moulovi sáb, mufti sáb óre zaicó. No buzó? Itare cóitane cíyai di, mufti sáb óre zai hoór goi de, hoódde huzur, añár bolokor maze añí aijja tin din loti fool ói gelam bóle. Ki ói gel goi? Hoódde añár góror maze añáttu futuni maye ekkán hondukar rui diya, hoódde añí ar mela di bóle. Tó fool no óitam bóle hondukar mela ditam no zai. Moulovi sáb, mufti sáb hoódde tui hámaka fool ói de niki? Hoódde ói de. Éilla óile moulovi sáb hoódde añí kitab meli sai. Kitab meli sai, moulovi sábe faiye, talakul majnuni la yaqau. Foole talak dile talak no fore. Moulovi sábe tiañ 2000 loi talak no fore, ói fotuwa ekkán di félaiye. Na buzó? Moulovi sábe tiañ 2000 loi Sari muwa bazar ot dip tora zabani mazani dadda ola na laiye. Tore tor bibi wa zindigi borolla haram lagai diya. Moulovi sábe to tottún tor gordanot tuli diye de, tui zeilla tor suisa diyos, e mutabek fotuwa diye dibi. Buijjó na, no buzó? Halake tui moulovi sábottu fotuwa no buzé, fol buli hoi. Tui fol accíli ne gom accíl? Mato na ze. Gom manúic uggwá e fol hoi fotuwa no dóile, itar bibi italla halal óiye ne haram táki giyé goi? Ze? Haram táki giyé dóile, bái o dustó buzurg, eilla kempor maze haram bibi loi zindigi goredde, saijja beri loi zindigi goredde manúic beci asé ne hom asé? Ze? Ere hoiya nai, buloiya nai buli hoi zindigi gorer. Kintu فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Ekka sohóz ya. Gutguti andár. Kua foijjé de yá forano. Raitor 12ta baze. E gutguti andárot kua foijjé de thaimot. Raitor 12ta baze añí emarjensi añáttu cóorot za forer. Kutuwalor rastar matát ze thíyayi, yián thíyan manúic dahá no za, éilla andár. Ettór maze untí gari ekkán aicé, thenna fottú. Gari yíane añáre thani tuli loiye, adda hái irar thani tuli loiye, añí yíanot gori uçí giyói. Islam ne hoi no fare, Saudiya ne hoi no fare, Marsani hoi no fare, jip ne hoi no fare, andár de hoi no fare. Uçí giyói. Kintu cóorot zaite zaite fozor façile, ettór maze kua zaibo goi, raitor andari zaibo goi, ki gari diyan hoi faribo ne no faribo? Mato na ze? No faribo? Allar buzurg ókkole formadde, bonda, فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Kuar de andár gile bizen, Islamot sori giyós ne burakot sori giyós hoi faros? Bonda, duniyar andárottú neeli, duniyar dondolor gomonottú neeli, koboror farot zettót zabi, kiyamotor maçot zettót zabi, ettór maze saijja beri loi aile ki guná rik, asaijja bou loi aile ki laf, buzi faribi. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Duniyai musolmanolla yián né, náki mori baade yó ekkán asé? Mato na ze? Asé né? Nai to Allah. Asé né? هيهات هيهات لما توعدون. Moulovi ókkole wada dór din beci dure, mori baade uça foribo din no de hotá. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. Hayate duniyai hoó de yián illa de, óde de, more de, mori zargói din abar uça foribo din no de hotá. Ín moulovi ókkole sóngattún adamot mari házar buzí aram ói za. Héen ken no buzé moulovi ókkole? No buzíte no buzíte Allaye to no buzé hoó de yá. نعوذ بالله من ذلك. Maincé hoité hoité yían no hoó de. Allaye to ken no buzé? Ken no buzé de? Allaye añáre 20-25 bosór umor mai kella dari diyé de. Ín no buzé de no na? Bura hale na dari dibo. No buzó, ín Allaye no buzé de. En hoi tesera, tesera no tesera. Bái o dustó buzurg, dormo loi thatta goródde. Saijja beri loi aile ki óiye buli hoi, gomon giri gori ore solodde. Onora ikká Allah formadde, الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Allah formadde, banda, tore loi añí din thatta goijjum. Ortát, Toi duniyar maze dormo loi kelodde wa, dormore kelle keza banaiyodde, dormore kelna banaiyodde, moloi ólor hotá no mani, zuban salu gori zen mone hoó zubanottú nelodde, in beggúnor añí Allaye ek din tore bodola di zaiyum, bodola di zaiyum. Allah bodola dibo né? Mato na ze? Hodún no de diya. Añí to ebbe nittir tekerat así, añí to háram bolo zibon borat así, toóu de añáttu fuain, toóu de añí sodori gorí dile laf, toóu de añí rait nice de añára tán de honodin ekka uçá de no hár. Hó, Allah bodola hoó de, hín no de hotá. En hoibo buli Allah formadde, "ويمدهم في طغيانهم يعمهون." Yiánor ekkán mesal buzó. Añárar borki bowa de wa, ki bowa de? Matá no de. Borkir maze suf asé né? Sufor o matá rosi asé né? Rosir maze hoddúr lamar de fula asé né? Fular lamattú hoddúr de cíca uggwá asé né? Cícar lamattú ikkini gorí zaiyóre borki uggwá asé né? Borkir maze kessúa de isa mar de né? Kessúa de isa mar di gudar maze borki felaiye. Borki felaile, ziba borki baitó manúic giyé, íbar fúañti gura fua dula duri giyé, uwa hoilla zara uwa. Na buzá? Íte hoilla zara fua dula duri giyé. Babe kessúa di isa mar diyóre, bismillah gorí borki zetó gudat felaiye. Gudar maze gura gura zabani mar di tela dune, borkir adarore thani thani ikká dikká nizar gune nile, borki bad dibaye borkire oñc dene naki than mare? Borki hone baiyo? Fula no gola, ene thane dikká ikká nizar gune. En óile oñc dene naki than maribo? Hé? Aró oñc de. Etó maze ikká ikká nizar goi, gura fua dula duri giyé de bái, hoó de, "Oba, nizar goi de none, than marse na?" En hoile babe hoó de, "O fut, aijjó kuttar de, fula no gole, fula golile than mariyum de, sai za." En hoi oñc di roiye roiye, hotom bade, fanir murottú dhoóñr mikká zabani mas uggwá aiyóre, gura zabani mase kela din di bok gorí adar sai mari diye, adaror bútore borki asé de, dhoóñr zabani mase hoi no fare, mari dibar fúañti fúañti gal saba sai kiba di giyé goi. Matá no de. Hoi kiba de, emmikká goilló ar fula goilló né naki asé? No mate. Fula zetó goilló goi, ebela borki bad diba, than maribo né oñc dibo? Ze than mari tuliyóre gudar barot tuli sar de, eto no zabani mas uggwá mafile 3.5 fa óibo. Borkittú kuli dula bori di, uottú zon zaba di, fua giyé de ibare hoó de, uottú iba beci moza óibo. Tommare iba tole tole zul di, fiyas fata, bor fata gono gori di, si fiyeng gori rainto goi. Kemfor maze tor dulabái asé de ibare hóbor dito, beci moza óibo. No hoó? Hé? Bái o dustó buzurgo, zeilla fula gorile borki bad diba, ki mare? Matá no de. Ki mare? Than mare. Ze gudar mesal di, guda iba honna hoi fare né duniyai. Gudar maze ek dhoilla mas né naki hot dhoilla mas asé? Hé? Duniyar maze manúic ek dhoilla naki hot dhoilla manúic asé? Na? Sadharon añára Bormar maze, añára Musolman bade dua tiya tun se ngamiu 135 zat asé bole. Shan, Shen, Keshan, Keyi, Mue, Bama, Yakain, Sa, Mru, Daina. Bout zat nai né? Gudar maze yó, no bole, hala isa, loilla isa, suwa isa, saga isa, bodal isa, tenga isa, horilla isa, samua isa, no? Zamani mas, horul mas, datina mas, kural mas, gulla mas, baila mas, bout dhoilla asé. Duniyar maze yó manúic bout dhoilla asé. Duniyar guda mari zen borki loi manúic mas sai de za. Allah formadde, "Banda, tore añí dui kisimor azab di." Ho kisimor azab? Hodún isa mas ar hodún kessúa. Isa mas de kessúa asé na? Añára Borma, Bangladecor maincólla isa mas halal ne haram? Halal. No ze? Kessúa há? Há? Allah formadde, "Banda, duniyar maze tui halal ham goille gor, haram ham goille gor." Buzó na, no buzó? No buzó? Ki? Halal ham ki? Cúndor gorí duan besi fuzzi endilla hábor na, na halal ne haram? No mato ba? Haram? Ze? Halal. Kintu besa kina goríbar somot miyal dile haram ne halal? Yar ar besa kina gorí gorér dune miyal dene naki óde óde bese? E bagula biyari, somuda biyari, haza biyari, forta biyari. Gelde ailla forta hodún besa no za dunore. Ratiya raki bade beinna nuwa hodún banaiyo de unor maze maze golai di. No buzó, besi belai diba, miyal diye ne no de. Gelde ailla Sonapur besa no za dunore. Adiya fagai dunor fuañti miyayore telot di besi belai diba, miyal diye ne no de. Ó isa mas biyari. Kesa mas besi dite ra. Beinna fozol di isa masot faní diya roiye de. No de? Isa mas ek baba górot loi gile, mafile ar baba óde. Ar ek baba ki giyé? Há? E goru gusso biyari. Gusso besor de, goru gusso besor de, goru biyari. Musu gusso besor de, solo gusso besor de. Yalla, Allah, bái, ran ekkán tagi di anore. Aijja goru zorai dibattú lodin aniyore doli di. Tottara gusso banai besor de. Nobiye ki hoiye fúinnan na, ó fan biyari. Dóñr fanor maze gura gura fan gola di besor de fan biyari. Kintu giyé de une buzale hoó de, "Huzur, mar fuañti só no táibo né?" Mar fuañti ki no táibo né bóle? Só no táibo né bóli hoi. Banda, 99 kutulun cúnare, Nobirulla ze fitol di besor de, rong coraiyore, Nobiye ki hoiye hoi faron na, "Man gassa falaisa minni." Ze mor ummoti miyal dibo, miyal di diba, añí Nobi Muhammador ummotor bútore no, subhanallah. Miyal di diba, añí kiyór bútottu no? Tóile miyal di diyan haram ne halal? Kessúa naki isa mas? Ze? Kessúa háile há, banda, isa mas háile há. Hábi, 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 monot rakís. Nobirulla ze borki belai de manúic ibar suk hárap. Wan no buzó Allah. Borki belai de manúic ibar suk hárap. Borki, eta Allah jini ki guda? Namaz. Zibaye borki felaiye ibar ator maze none borki suk. Há? Borki suk felai de asé, zamani mas, dip tola, gulla mas, baila mas, furi mas, borki tane de asé, suk girosor atot asé naki nai? Allah formadde, banda, duniyar maze haram, haram háilo há, halal háilo há. Monot rakís, suk añár atot. Hár atot ze? Allah formadde, suk añár atot asé naki nai? Inna rabbaka labil mirsad. Allah formadde, añí tolla bóri, tor sámne, tor suk dóri bóri, zedin tor fula golibo, tore añí than mariyum. Fula golibo né? Añárar fula golibo né? Fula hoó de ki? Añár hayat furaibo né no furaibo? Mató na ze? No furaibo? Kullu nafsin zaiqatul maut. Motokkasin kullu nafsin sharibun, qabru baitin kullu nafsin dakhilun. Banda, monot rakís. Ibá ki ze? Ere ki asé? Sar faní, no? Mesor maze eijje zattú mone hoótte háibo, mone no hoódite no hái faribo. Thík né bethík? Kintu Allar buzurg ókkole formadde, banda, موت كأس كل نفس شارب. Ó banda, mone rakís, mout hoódde eén uggwá fiyala, ze fiyala honikka no fi no faribi, beggúnottú fiya foribo, fiya foribo. 16 talat lif loi ura fore, bildingot tákileyó, kemfor terfalar bacát tákileyó, doriyar fuar maze zibon goilleyó, banda, moutor fiyala fiya foribo né naki duniyait tái faribo? Matá na ze? Fiya foribo na? Lamba ói zargói hotá. Bái o dost buzurg, zeilla fula gorile borki suk dóri táke de girose tán mare. Allah formadde, banda, tor hayat zedin furai zaibo goi, edin añí tore tán mari, bái o dost buzurg, dula gori felaiyum. Ki gori felaibo de? Dula honna hoi faro né kobor? Dula honna? Gudattú zamani masore dula gori ainne de, zamani masore dula mari uggwá né duwa? Matá na ze, uottú ki zabai diye? Feñza zabai diye. Ana, banda, añáre yó tán mari meçit gola dibo de re, añí ekela né fuañijja asé? Hé? Ekela. Zamani masore zen zon gola diye, añáre meçir maze gola di, uottú meçi zabai dibo. Dibo na? Hé? Bái o dost, koboror maze ekela táa foribo. Kobor niti dhak mariyóre sairgán hotá hoór. أنا بيت الوحدة, añí ekelar gór, añí ekelar gór. Kobor fuañijjar gór né ekelar gór? Matá na ze. Ze fuañijja endore añára no hái abar no findi findar. Ze fuañijja endore mas hábai añára keñça hár. Ze fuañijja endore gusso hábai ore añára añddi hár. Ze fuañijja endore nuwa hór findi ore añára furan hór findir. Eilla fuañijja nune añí mori gile goi koboror maze hóbor loito zaibo né naki sodka gelattú no uçibo? Matá na ze. Ar darar fut, zibálla tui morli, tui morile sodka gela tomar hóbor nai. Tui morile bor gela tomar hóbor nai. Buzil goi e zagate miza duniyai. Ze fuañijja endore no hái hábai, e fuañijja nune añí mori gile goi, ibá babar hóbor falla buli hoi. Babar koboror siddánto boiyóre Alhamdu Corif foribo no foribo? Foribo na? Koboror maze mottú ekela táa foribo né naki fuañijja loi tákiyo? Ekela tákiyo. Ze koboror maze tákiyo, yián bildingor gór né meçir gór? Dui nomboror maze kobore dhak mare, أنا بيت التراب, añí meçir gór. Añí kiyór gór? Meçir bisar, meçir sani rakibo ere. Ze koboror dhakottú no meçi, tolottú no meçi, uottú no meçi. E koboror maze banda keén tákibi, andár gór né naki foóror gór? Há? Ayo, e andár góror maze dhak, kobore arekkán gorí dhak mare, أنا بيت الوحشة, añí beci dhoror gór. Kobor dhoror gór né naki cántir gór? Arekkán gorí dhak mare, أنا بيت الدود, añí hábbi surugor, lokfugor gór. Banda, lokfugor gór, hábbi surugor, dhoror gór, meçir gór, ekelar gór. Añí edde onottú zagói foribo naki no zai fariyum? Mató na ze, fula golile zen masore tan mari dula bori, hoçé ni zagói? Dula bori. Mato. Masóre dhula gorí hoçé nizar? Górot nizaiyóre olar maze fuaiyó felaiyé, dhulattú neelaiyé. Neelai baade mone raikkó ze, neelai baade olar maze maye mas íba basibar agottú ek sát mas íba dórfora né no dórfora? Dórfora. Yar fore maye señdi loi, sái loi, doo loi, kuçi basi zettór maze cúndor gorí horiyat di dui daiyóre telot di hái felaiyé, dórforani asé né furai giyé goi? Ó banda, koboror maze yó 40,000 bosór táki baade, ó banda, koborot tái no faribi, dhular bútore tái no faribi. Tottú abar dhulattú ola za foribó, ze ola za foribó, yiánor nam kiyamotor math. Yián ki ze kiyamotor mathor maze 50,000 bosór lorfora foribó, dórfora foribó. Foribó né ze? Mato né ze? Koborottún uçíyom de kiyamotor mathor maze lenda bunda uçíyom né naki gujja uçíyom? Lenda bunda uça foribó, sendal sára, hoor sára, futa sára, hótna goraiya sára, lenda bunda uçíyore kiyamotor mathor maze 50,000 bosór lorforanor baade hisab kitab loiyóre jonnotot dile cánti, Allah no gorouk, jahannamot diye de óile, nauzubillah, ocánti baade cánti no faiyóm, cánti no faiyóm. Allah yián hoódde, "ويمدهم في طغيانهم يعمهون." Hé, yián laiccé de niki era? Há? Allah hoódde banda ze boiki loiyóre dhil de. Allah formadde banda toré duniyar maze añí dhil di de, boiki no gili no faribi, mone rakís. Buijjó né ki no buzó? No buzó. E hotálla bái ó, haram bibi loi zindigi no goríba, haram bebsa no goríba. Buijjó né ki no buzó? Waz lamba ói zargói, añí onorare hoi. Islam dormo yián duniyar maze aibar agottú ho cót bosór? Mato na ze, 600 bosóror zomana yián. Andaijja zomana né foóror zomana? Hóraf zomana né gom zomana? Mato na ze, bála zomana né bura zomana? Bura zomana. Ho cót bosór? 600 bosór. Zattú ze mone hoó goijjé, nizor banaiya cizore ze folloi loi Allah buli hoi fujjé, no buzó Allah ze, eilla ekkán zomana 600 bosór guzoijjé de, ere bútore e zomanar maze uda morot fuain accíl naki maiyafuain accíl? Mato na ze. Hoilla hóraf zomana accíl de, só na ze. Allar gór Baitullah ziyán Mokka Córifot ehón asé. E Baitullare bái ó dustó ar buzurgó, ehón towaf goitté, Baitullare towaf gora hoó de háji ókkolottún tinnán foroz. Hoón foroz? Háji ókkolor foroz tinnán, ek nombor maze ehram bidon, dui nombor maze Baitullare towaf goron, tin nombor maze Arafator moidanot zon. Hoón foroz? E tinnán forozor bútore Baitullare towaf gora asé. Towaf mani Baitullare e oinor kunor yián tutti aiyóre, kintu fakkai abar yián taile hofak. Eilla eilla hát fak don nan foroz. Baiththá gori hoiddé na re, hofak don na ze, eilla Baitullare towaf gori de añára hoor findi gori né lenda gori? Mato na ze, hoor findi gori né lenda gori? Kintu e 600 bosóror zomana, nobi sára zomana ziyán accíl yiánor maze tará bóle hoitó de, ze hoor findiyóre añára besakina goijjí, ze hoor findiyóre misá hotá hoiyí, ze hoor findiyóre futuni mar fuañti táki, eilla hoor loi Allar zai faribá niki? No buzó? Ken bura akida só. No buzó? Hóraf zomana né gom zomana? Ene hoi, hoor bóle bilkul kúli felaiyóre, tará bóle Allar gór Baitullare towaf gore de lenda funda. Allar gór Baitullare towaf gore de ki ze? Lenda funda. Lenda funda towaf gore de morot fuain lenda de naki maiyafuain lenda? Maiyafuain diyo lenda towaf gore, morot fuain diyo lenda towaf gore. Allah sór né no sór? Sór. Allah de tola sór. Baitullare lenda lenda towaf goribar sór. Asad edde Naela hoi uggwá maiyafua de morot fua. Lenda lenda tuwaf gorédde cómoi iánot, e maiyafua morotfua ze duizon ulama asé edde Naela, e maiyafua morotfua dunúzone lenda lenda tuwaf goríbar cómot ekzone arekzonor corom zaga dekíyore, ekzone arekzonor corom zaga dekí, cáhawotore rái no fari, Baitullare lenda tuwaf gorédde cómoi iánot duniyar maincé bekkúne dehe fán gorí zena gorí félaiye. Bekkúne dehe fán ki gorí félaiye? Mato na ze. Ebela Allah hoódde sóoya, lenda lenda tuwaf goillé añí cóit diyan sa, ebbe tuáñrattú eddúr gén himmot óilo, añár gór Baitullare lenda tuwaf goríbar cómoi zena kene goillí buli hoi, Allaye sóijjo no gorí, lenda lenda tuwaf goríbar cómoi ze maiyafua morotfua asé edde Naela hoilam, e maiyafua morotfua ze duizone zena goijjé, dunúzonore Allah Rabbul Alamine formadde, "Kuna turaba", tuáñra meçi ói zagói. Ki ói zagói de? Fattór ói zagói, hoi. Allaye ítarare fattór ói zagói bóle amin cá gorí félaiye. Allaye amin cá goillé no mani fare né? Na, tuáñra ze, Allattú manúic uggwáre fattór banaite Amerikare laibo né? Kúla tamakare laibo né? ICC re laibo né? ICJ re laibo né? Yá añárattú lage din. Allattú no lage. Allah ítarare meçi ói zagói hoibar fúañti fúañti asé edde Naela dunúzon ki ói giyé? Mato na ze, fattór ói giyé. Allah sailé fare né? Lamba ói zaibo goi hotá. Bái o dustó buzurgo, dunúzonore Allah Rabbul Alamine fattór banai félaiye. Aiyó ze onorare añí hoi. Lenda lenda tuwaf goron nan bura zomana né gom zomana? Mato na ze? Ze? Bura zomana. Abar lenda lenda tuwaf goríbar cómot duniyar manúic bekkúne dehe fán goríyore zena goron nan bura zomana né gom zomana? Bura zomana. Saiyó ze bela. Zena zettót gorí félaiye, ítarare Allaye ar sóijjo no gorí ki banai félaiye? Fattór banai félaiye de, iín duniyar maincé no deké? Mato na ze. Ítarar akida hoilé saiyó, ó bazi ókkol, yá, asé edde Naela, iín buzurgir maze uore foóñiccé de tolla, Allattú ítarare insán banai rakónan gom no lage de, fattór banai félaiye de, iín beci dhoóñr Allar woli ókkol, ítarare fuzo, hé, ó? No buzó? E fattór dunuware bóle loiyé Sofa Morwa buli hoi duwa far asé. Sofa Morwar maze hát fat diya fore. E uggware nizai bóle Sofa farot ze goi, ar uggware nizai bóle Morwa farot ze, uggware e farot, ar uggware e farot. Illa gori jidiriya. Ejje, itara bela Sofa Morwa duñribar somot maze, Sofa farot gele mottor fattór ibare enguri sudiya. Sudiyore enguri sinat bazaiya borkot lode bóle. Ki lode? Borkot loi. Kintu zaiyóre Morwa farot aile, Morwa farot ejje dibare sudi ibattú ki loi? Itara ki de iba? Mato na ze. Itarar nozdik ki de? Bala buzurgo de tolla. Kintu un buzurgo banai de na Allar naki guná goijje de, dhem maijje de. Unore Allah saza diye de naki nemot diye de? Saza diye de. Ebbe laiyo ze. Eilla gori 600 bosóror zomana guzori zonor fore, ekkán mosola hoilde abar fisóttu aibo. Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiyonor fore Islam dormo zettót forosar cúru ór, hójor amol ókkol zettót cúru óiye, ere Sofa Morwa faáror maze fattór accíl, hoddin musolmane raibó né? Mato na ze. Itte félai no dibo né engori? Félai diye. Félai diye roiye to. Félai diye, kintu musolmane to bafe de Sofa Morwa faáror maze 600 bosór foijjonto zena goijjíl de maiyafua morotfuare Allah fattór banai felail de, eilla fattór unore Sofa Morwar maze eriyore tara fuijjíl. Yián dase Sofa Morwa gom zaga nai falla. Yiánor maze ehón añára hój goribar cómot, umra goribar cómot maze Sofa Morwa duñille gom no óibo falla. Engori sáhaba ókkol zehénor maze zettót aiccé, Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorí. Allah hoódde, "إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما." Allah formadde, Sofa far edde Morwa far, Iín Allar nicánir bútottu, mazottu 600 bosór foijjonto hóraf zomanar manúic ókkole no buzí, e Sofa far edde Morwa faror maze fattór eilleyó, e fattór iín ehón zettót nái. Sofa Morwa faror din age óti cúru goríyore Allar dinor nicáni asé de uá, e nicánittú no homibo. Tuáñrar uttú ze hono kiyé hoj gorór, umra gorór de óile, towaf goríbar cómot maze Sofa Morwa duñrileyó guná no óibo. Buijjó náki no buzó, no buzó? Tóile bái o dustó ar buzurgó, eén hoitó somot diya, eén ekkán zamanar duniyar uore guzoijjé, ze zamanar maze ze follore Allah buli hoi fuijjé, eén ekkán zamanar duniyar uore guzoijjé, ze zamanar maze lenda lenda Baitullare towaf goijjé, eén ekkán zamanar duniyar uore guzoijjé, ze zamanar maze lenda lenda towaf goríbar cómot Baitullar muúntu maiyafua morotfuaye zole ziyata, thík duñijja duniyar maze zena gorí de aiyé, hóraf zomana né gom zomana? Eilla hóraf zomana, 600 bosór guzoijjé. E 600 bosóror zomana ibár maze, e zomanar ze morotfuain accíl, e zomanar morotfuain de bóle, e zomanar maiyafuain zun accíl, únore temmen sesse alok bábe bóle maiyafuaindore biyan zulum goitto. Hoón zulum goittó? Hone? No mate. E zomanar morotfuain de, e zomanar maiyafuaindore alok bábe sai sai hoón zulum goittó? Bura zomana né gom zomana? Mato na ze. Bura zomanar maze e zomanar morotfuain de maiyafuaindore sai sai hoón zulum goittó? Ekkán zulum óilde ki, e zulum diniyanor hotá hoi añí furai diyum. Incállah, bái o dustó ar buzurgó, e zomanar maze ze maiyafuain accíl, iínore diyan zulum goittó de, ere bútottu ek nombor zulum, zodi maiyafuain óiye de óile bóle ziyata gañrai felaitó. Ziyata ki gorí felaitó? Ziyata gañrai felaitó de. Dofon gorí felaitó de ziyata. Mari baade gañraitó de no. Amato. Ziyata gañrai felaitó de. So, baiththá gorí hoómde wakiya 1 minitor bútore furai zagói, gótona yián kintu beci lamba. Añí baiththá gorí hoóidde, ekzonor uggúa zerfua, buijjó né, dhoóñr óiye, dhoóñr kiyá keéngorí faijjé, fisé hoiyó, fisé hoibar thaim nái hoóidde, ín lamba gótona asé. Zerfua faile forokke dhoóñr óiye, dhoóñr ói baade bafe zerfua diyan hoói fariyóre, zerfuare ek din góttu dhahai loi, góttu hoddúr dure zaiyóre, bafe meçi kuri, Abdullah de, meçi kuredde thaim mani zerfuare gat kuredde, meçi kuredde, thaottú boá gorai aijje, boá gorai eribar somot, boá gorai aijje de thaimot, zerfuare thaottú boá gorai eri meçi kurer bafe, meçi kuribar somot gam nele né no nele? Ze, bafottú gam nele din. Zerfuar matár maze ziyán matá hor accíl, e matá hor loi zerfuaye nizor bafottú nele de gam inore fusi loiye bóle, subhanallah. Bafor gamore hone fusi loiye de? Morotfuain de illa bafottú gam nele fusi loibo né? No mate. Loibo né? Bafottú gam nele añí loi ki sain gorí, ekka kule mas sain. No buzó? E hoó de. Kintu zerfuainde maa bafor dukkóre sóijjo no gore, bafottú nele de gamore zerfuaye nizor ki di? Matá hor na ze? Ki di? Nizor matá hor di fusi loiye. Fusi lonor fore bafottú gat zetor kura forer, etor zetor kujjó óiye. Baf gañrattú uçiyóre gañrar hañsat boi táikke de zerfuare asté gorí dhekka mari gañrar tela di dhan dhan meçi zafai de. Etún ammá de zerfuaye hoódde, "Abbu, ki gosuri gorílam? Honodin de añí onor biyadobi no gorí, naformani no gorí. Aziya de onottú gañra guribar cót gam nele dinore. Añí onor zerfuaye matá hor di fusi loi de zerfua no na. Ella ador ziyóre abbu, ziyata meçi di hore zor de, hore zor de." E hoiye mottor bafe hoódde, "Zi, zerfua de, tui dhoóñr baade añáttu ammíyo miyo dhoka kengora goribo, tor uore diya foribó, fala foribó, hába foribó, iín añí sóijjo gorí no faijjum. Etolla tore añí ziyata garai félai de. E hoiye matto zeri hoiye bola abbú di guzori ani ani ki hoódde hoi faroni abbú. Baba, tui añáre hábaile gorib ói zabi goi de yíanor dóre, añáre dhoóñr óile ór dine tottú foicá hóros óibo de yíanor dóre añáre mari felodde niki? Babe hoódde, e hoi matto zeri hoiye abbú di guzori ani hoódde bole, baba, Allar waste baba, añí tottú foódde maf sai. Aijja lóti añí tore baf no dhakiyum, ma diyum, ma no dhakiyum, añí tor fúañti diyé aijja ehón lóti cúru gorí górot no zaiyum. Baba, tui añár zannat bokcíc gor ni, añí sók háni zikká di ikká zaiyum boi, mai kúzi kúzi háiyore, añár foran nan basaiyum, baba, tor górot no zaiyum, tui kini gorí baba, añáre mari no felaicce na. Baba, tui añáre ekká mari no felaicce na. Baba, añár zannat rokká goijjé na. E hoiye mattor bafe hoódde, eta hobe na. Eta hobe na. Yián ói no faribo, lamba hotá no hoibo de ói. Zer fore mati to no di, forar fai mari óile. Beci mator gá óile forar fai mari. Gator maze gola di dhan dhan meri zaba di baf górot aiyé goi, aiyé goi. Bura zomana né hóraf zomana? Maiyafuaindóre zulum beci goijjé né hom goijjé? Allah formadde, banda, monot rakís, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Hailla binna kiyamotor maçor maze gile, ella nahok zinda garai felaiyó de, ziyata meli di felaiyó de, fuain inor babote niccoi kiyamotor maçot hotá uçibo, hotá uçibo. Allaye tulibo naki no tulibo de hotá? Tóile ei hísabe hábaibar dóre fuaindóre mari felai fare né naki no fare? Mato na de. Allah formadde Kuran pakor 15 parar maze asé, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Allah formadde, ó banda, imlak mana khashiyatal faqr. Fuare añí hábaile gorib ói zaiyum boi. Allah formadde, tor fuare tui hábaile gorib ói zabi goi de yíanor dóre, tor fuaindóre tui kotol no goris. Kiyá? نحن نرزقهم وإياكم. Gura gura fuain inore rizik di diye añí. Allah formadde, tuáñra duniyar maze dhoóñr manúic zun asó, unore yó rizik di diye añí. Añárar rizik doiya hon ze? Faloiya hon? Koun he? Allah he. Añárare faloiya hon? Allah. Zomine fale de né Allaye fale de? Fuaye fale de né Allaye fale de? Hone fale de bái? Allaye fale. Allah saile fale fare né? Kalam buzar gotó. Tóile bái ó, añí Allah uggwá hábaiya faloiya táki baade, tor fuare tui zodi hábaile gorib ói zabi goi de yíanor dóre kotol goródde óile, Allah formadde, إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Tor fuare kotol goródde óile kobira guná ói zaibo. Tóile fuaindóre ki no goriba? No matoba. Hábaiya Allah ne naki banda? Dec yián na. Dec yián age illa tuangor accíl né naki gorib accíl? Age manúic edún accíl né hom accíl? Ze hom, hom no, beci hom accíl. Beci hom accíl diya e dec yián agagura bekkún naraz sani accíl. No buzí farlo ze? Kintu ehón hoiya loiya beci óiye, naraz sani asé né, bilding ói giyé goi. Zaga baijjé né naki óde óde? Zaga óde óde, manúic baijjé né hoimmé? Manúic beci óiye, zaga óde óde, kintu tuáñr dec torki óiye né naki emikká giyé? Torki óiye. Tóile buzá de, zaga e tuáñgor goré de no, hone goré de? Allah buzá uggwá asé naki nai? Asé. Allah pak, Allah hoódde, añí Allah faloiya táki baade, añí Allah rizik doiya táki baade, tuáñra nizor fuaindóre zinda kotol no goriba. Zinda kotol goille ki guná óibo? Kobira guná óibo. Buijjó né no buijjó? Allah añáráre buzíyore amol goríbolla toufik ata formouk. Ar babe zulum howan gorí to mato na ze, kintu howan faiyó ya. Maiyafuain óile zinda ki gorí felaito? Garai felaito, baikká gorí hoijja. Yar fore maiyafuaindóre bóle dui nombor maiya miras no dito. Maiyafuaindóre ki no dito ze? Añárar decót maiyafuaindóre miras diya fore na? Hoddúr fore? Morotfuaindór eddóm né náki fuain? Morotfuainde ekkani faile maiyafuainde, morotfuainde aggani faile maiyafuainde hokkuni? Ekkuni. Morotfuainde ekkuni faile maiyafuainde hoóra? 15 hoóra. Hámaka maiyafuare diya foribo na? Mato na ze. Añárar decór maincé miras de. Maiyafuaindóre eddóm hísabe. Hontú? Gunar agattú, bilottú de de. Duanor borat bóle maiyafuainde no fa. Bíçar borat bóle maiyafuainde no fa. Cúna 20 tiya dinde maiyafuainde no fa bóle. De né? Há? Se maiyafuare zaga bilottú dui ani di din loitó giyói. Hoçé ekkán háli. Ekkán háli maincé fusár tusár loiyóre, tuñí miras hodún faiyó? Ó dui hani. Tó tor boro mai cúna tuna hodún aiccé bóle, hodún añára no fai bóle. Cúna no fai niki bóle? No bóle. Te ibár imam sáb tará hoódde, tor baf moijjé de ei din lóti serak zaille din miras uddá tuáñra fabi. Lamba hotá ki hoó tui? Eén hoi motto tar foddí maiyafua bura gát de abbar aiccé báiyoré re. Bodda, añí to cúnar borat fai bóle, bíçar borat fai bóle. Ó, iín loiccó de niki? Fura uggúa ainto hoilam de, ibá to ainto no ainto mana goijjum de añí. Zodi mirasor hotá loi abbar eçé aiyó de óile, fura no, gura hoi maincom de ar bíçat tulile. Miras diyé né? Mato na ze. Honnín diyé de? Honnín diyé de? Nunor mat. No buzó? Nunor mat hoilé buijjó né, no, añárar hála agar maze nunor mat nai. Añárar hodún asé, zuñissé ral soi no fare de lara lagaba. Zuñissé ral soi no fare hoilé buijjó né? Ki? Hé? Eçé al nizar fare de ki dile? Zob dile nizar fare de, iye nizar lara laga. Ín diyé de hare? Maiyafuaindóre. Halake, lizzakari mislu hazzil unsayain. Uggúa morotfuare duwa maiyafuare din diya foribo miras. Tóile baicca hotá morotfuar hodok fa maiyafuaye. Amato maiyafuaye morotfuar hodok. Hodok, hona, hodok. Hodok fa diya foribo né? Hon no diyo. Í mone hoilé ene hoódde no degói. Allar nobi formaiyé, miras no degói, no degói. من قطع ميراث وارثه في الدنيا قطع الله ميراثه من الجنة يوم القيامة. Ze hono kiyá duniyar mirasdar ókkolore miras no dibo, ze miras no di ítare Allah Rabbul Alamine ailla binna jonnotor mirasottú mahrum gorí felaibo. Jonnotor mirasottú ki gorí felaibo? Mahrum gorí felaibo. Maiyafuaindóre ki no de? En ekkán zomana duniyar maze aiccé, maiyafuaindóre ki no dito? Miras no dito, miras no dito no. Maiyafuaindóre miras hísabe borat goittó. Maiyafuaindóre miras hísabe ki goittó? Yián mani buijjó né no, no buzó? Mesal, añí mori giyói, añáttu duwá bou asé, sair hani zaga asé, 20 sóol asé, fañs goru asé, ín zen borat goré, bou dunu, añár bou dunu aró borat gorí bóle. Ki hoó? Bái dhoóñr goré dóle bodda, tui dhoóñr hísabe bábi dhoóñr bá lobi ni, tui buró hísabe buró bá lobi. Añí fuccá hísabe añáttu honnúa lowa foribo de. Bábi fuccá lowa foribo, cóñço bá, cóñço bá, e mar dibo laibo. Maiyafuaindóre miras diyé né náki miras hísabe loge laiye de? Mato na ze. Lowa no ze. Hodin to maiyafuain cúndor óile lofela de. Maiyafua niros, ítattú ham goitté mone no hoór. En óile no buzí falla de. Ze morotfua mori giyé goi, ítar bibi zodi cúndor no óile, egana ucíye ham no gorí bade keén goitté bóle hoór de. No buzí falla de. Egana ucír bútottu honikka aiyére, mori giyé de manúic íbar bibire engori gór di félaiba, fattór mari. Ze agottú fattór mari gór di félaiba ítar. Ítar mani, íte ham no goille, no buzí falla de. Ít maiyafua ze ham goribo, íbare óur dibo, ze foicá fún hóros íba fún, ze ór di íte lofaibo. Buijjó né náki no buzó, no, no buzó, no? No buzó? No buzó? Mesal, añáttu bibi íba, añár bou sógguare añáttu ki no lar? Cúndor no lar, kintu añí illa gorí ki di félaiyi? dola uggúa mari óddi félai, óddi félai, mane ze óddi ita. Te hísabe maiyafua íba ar zagat óre no dibo, óre dibar somot ziín foicá gorí maiyafuare moóttor dibo, ín ze óddiye, amato, ítare di féla foribó, maiyafua ín te ekkeyo loi no faribó, maiyafua findé no holla zaibo de beçar górot. Bekkún hone loba laibo? Ze óddiye te loba laibo. Tóile maiyafuaindóre miras diyé né náki miras hísabe borat goijjé dé? Tóile miras doonnan foroz né náki wajib náki sunnot? Foroz, biya fore né no fore? Tóile Islam dormo aibar agottún maiyafuaindóre miras diyé né náki no de? No de. Islam dormo aibar agottún maiyafuaindóre raikké náki zinda zinda kotol gorí félaiye? Zinda zinda garai félaiye né raikké? Mato na ze, tóile aiyó, bái o dustó buzurgó, maiyafuaindóre zinda garai félai, garai félaiye, maiyafuaindóre miras no de, éilla miras no diye de, maiyafuaindóre zinda garai félar maze 600 bosór giyé goi. Mato na ze, 600 bosór guzori bade, Ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah Rabbul Alamine nobi banai fathaibar somot maze Allaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore uggwá kitab diye né? Mato na ze, kitab ibar nam ki nam? Mato na ze, memaza? Kunno? Kuran. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ Gare Hérattún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aibar somot ibare Allah uggwá nuskhaye kimiya ziba diye, ibar nam Kuran. Ibar nam ki de? Ei Kuran Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiyonor fore Allahr torfóttu ibare nobi banai duniyar maze fathonor fore Kuran loi nobiye duniyare dawot dibar somot ei Kuranor maze Allaye maiyafuaindóre zinda kotol goitto hoiye né, zinda garaitto hoiye né náki no garaitto hoiye? Mato na ze. No garaitto hoiye né, garaitto hoiye? Garaile kobira guná óibo náki sogira guná óibo hoiye? Kobira guná óibo hoiye. Tóile maiyafuaindóre Allaye raitto hoiye né, no raitto hoiye? Mato na ze. Mato na ze. Raitto hoiye né, no raitto hoiye? Raitto hoiye. Maiyafuaindóre Allaye miras dito hoiye né, no dito hoiye? Mato na ze. Ze? Dito hoiye. Accá, éilla óile huzur, miras dito hoiye de óile, añáráre morotfuaindór fuan ka dito no hoó? Eén hoi maiyafuainde ekkán sual gorí no fare, fúno. Maiyafuaye hoódde, añár bái ze bafor fua, añí yó e bafor fua né zi? Te hoó na, añár bodda ze bafor fua, añí e bafor zi. Añár bodda ze mar fua, añí yó e mar zi. Tóile boddaye zodi ekkán faile, añí yó ekkán faan foribó né? Añí bóle adgani faide moloi ókkole hoódde, éilla moloir hotá añí no mani. Añáttu añár báiyor dhíla ki faa foribó? Mato na ze. Fuan fuan faa foribó, tui maniyum de. No, moloi ókkole hoiyé de no, ín Kuranot hoiyé de bóle. Hon Kuranot hoiyé de? Éilla Kuran añí no mani. Nauzubillahi min zalik. Eén hoódde maiyafuain zun asé, fúne, fúno. Ibá añí didde no mesal, añár ustazzi, añár rehbure kamel.